Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryeta yo ita alawas anapauluhan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya mati kastoy a klase ti biyag. Amukla kumakastoy ti biyag ko iti sidong mo. Sige lang, ayat ti dakkel ti babawi na. Uray siya, agbabawi ak. Nakaadalak ko man, no saan agapokon ka? Sinalbag ka. Nagado akarkarim. Kunam ajak to agrigat iti sidong mo. Apay ngarod ngay, akas taunay tirigat ko. Anak kan tumat ngamin nga anak. Basol ko ka din no anakak nga anak. Basol mo ah. Apay kumangay basol ko. Kat saan mat asyak ti agan anak. Ay baribar at talaga ti utak mo. Imbes nga inggatang mo iti gatas ti ubing, ti gatang mo iti arak. Di may mayat kuma. Ingka man umutang iti gatas kin ni Antim Amelisa. Amangan no dinak ikan, nanang. Ado nga minan ti utang tayo ijay. Ibagam ano saan nga agpautang. Mabigot ni ading mo. Awan gatasen na. Nakitong it kayo mat ngamin idikalman. Nakita ka na abak kayo. Damdamagag ka din no nakitam anak itong itak. Ibabaon ka nga umutang iti gatas ti adim. Sige nanang, inak nga rudan. Darasam, kasumanangit ni ading mo. Sa kayo lang ngamin agibaon. No talaga nga awanan gatas na. Ita, agsangitan. Di ka man sumanungbat nga ubing. Agsao ka pa'y tamakitam. Ala, ingkakit din. Taitimpla am iti gatas na no sumangpat ka. Kasanon ngay, no awan ti gatas ang mautang ko, nanang. Anti, umutang man ka no iti gatas. Awan ngamin ang ti gatas ni ading ko. Umay ka manan umutang? Gimatang lang itay ni tatang mo iti arak. Inuna na ti arak, sakbay ti gatas ni ading mo? Jak amukan kwa na anti. Imbaon nakmat ni nanang nga umay umutang. Di kalman, naabak ni nanang mo iti tungit. Itay, imay gimatang ni tatang mo iti arak. Awan mo't gayam gatas ni ading mo. Anti, ikanak ka di, wano saan? Agsang-sangit ngamin itay ni ading ko, pinanawa. Saan ka ko mga ikan? Tamasurunak ka dagiti dadakkel mo. Nga maasyanak mo't iti kabsat mo. Sige, ikan ka man laangan. Agyaman na, kanti. Inak nga rudan, tay nakagtimplay ti gatas na. Hay, anya aklasi aya dagiti dadakkel mo. Awan manaknakem da. Apay nga ta ka dito'y dalan. Anya day gam mo? Kwa manang, inutang ko agatas. Gatas ni ading ko. Imutang? Kahit itit ko lang ti sweldo ka ni nanang idikalman. Isang matlagayam anak itong idikalman, manang. Naabak pa'y Anya? Nakitong it ko na? Di mo ibagbaga nga imbagakan ka, manang. Amangan ngamin no kadalan na. Pudno ka di timbagam anak itong it? Kwa manang, please. Saan mo nga ibagbaga nga imbagakan ka, Saan ka nga, danag? Saan ko nga ibaga asikatin ang ibaga? Asino tinakitam akadwa na ijatong itan? Dagiti ka aruba ababakat, manang. Pudno ka di timbaga dagiti babakat akaaruba tayo nga inabakda ka iti tungit nang? Nakaamuammat kita. Apay ka diakas na kayo nang. Makabulan ang nagbanugak, insugalyo. Napan kayo nagpautang iti gatas ni baby? Ising-singir mo ka di tinted mo asweldo. Saan ko adinawat tinted mo? Inted ko, tapno adda igatang yo iti aramatan kayo dito'y balay nang. Saan kita pagsugal? Isublik to ti kwartam, tapno di mumat ko na.
Saan ko asing-singiran nang? Ti ko makayat ko, kat saan nyo kumamat ang ay sugsugal ti kwarta? Saan ko nga insugal amin? Innala ni tatang yu ti dadduma. Kayat yu asawan, insugal kan imbartek ni tatang ti kwarta? Ikanakman mo titi kwarta. Awanan ti kwarta. Inutang pa'y nilili ti gatas ni baby. Ay, sinalbag. Apay ngamin nga insugal mo ti intad ti anak ta. Ingka kik di agbirok iti trabahom, tapno addamat kwarta tayo. Dala ka ayamat ti agbirok iti trabaho. Inak to. Ha? Day tala uminom ti ammom. Nagdakla ka nga rod day katyan mo. Saan ka nga rod amasikog? Sao kalasao. Uray si kamat, awan mat trabahom. Apay, saan at trabaho ti panagaw awir ko iti putot mo? Sika ti agawir, tay nakagbirok iti trabaho. Anya ko maatrabaho, aber. Uray anya ditan Baketak maangaminan, tapno ag serbidura ak lakuman iti restaurant. Napalan ka din ni Nanang Tang. Apayan da kayo tiyan dari ti balay. Nakarit nga agbiro kano iti trabaho na jay ili. Iso a pinalubusak. Tapno ammo na tirigat ti agbiro ka iti trabaho. Kasanon na da sa balay mabirukan na tatang. Anya ko maasabali ti mabirukan na ako nam. Kanayon kayong agsubang. Nungay makasapol iti sa balay a lalaki. Anya? Lalaki ko nam? Katbuan. Kanayon nang ibaga anauman kada kayo. Ure na kayo mad. Day tamat ibagbagayo no agsubang kayo. Saan nga agkamkamali nga agaramid iti pakadadaalan ti dayaw ko? Ape, analiday ka, gayan? Imbagpaykan ka, takabukbukudam ti sweldom. Siyakat it-ited ko kadagiti dadakpil ko. Ngam ibisbisyo damat. Anya? Ay, unay mo ti kasta, gayan? Dahita ti parikot ko. Kaano nga tamat nga agnakam dagiti dadakpil ko? No kasta ti aramid da, igatang mon, agrocery ka, kat isangpat mo ijabalayo. Wansang agpayso. Gumatangak iti gatas kanda dumapay amasapsapol ijabalay. Kasta ti aramidam, tapno saan da ama ibisyo akas iti kunam. Talaga nga inton agsweldo ta. Gumatangakon iti gatas kanda dumapay. May mayat day ta nga aramidam gayam. Ngamin, no kwarta ti yawat mo kadakwada, mabalinda agastusan, wano isugal akas iti kunam. Kanayon nakagumatan ito. Ito lang nga makita ka. Wala, taitaak laang mat nga aglaha ko dito anya ka diti gatangang. Sakbaya gumatan ha. Kaya't ko amamuan tinagan mo. Siyak ni Monica. Itatayang baga kong tinagan ko. Masapul agumatang ka iti ado alako. Siyak man ni Joe. Kasano kaya gumatang nga kitado kahit pag may sakot nga bibya. Apay, awan asawang? May saak abalo. Agbirbiro ka ko ron, iti makulamot na katakunay na ko iti biyag. Kasta ka di? Iti day ta kinataer mo. Masiguradok ang makakita ka adagos. Ayan ka di mo, ti asawa. Nagsina kaming iti asawa. Taawan amuna at trabaho. Di nak mabiyag. Isungad daak dito'y naglaklako. Anya tinasarakam at trabaho mi jayili. Aglako itinatnatang. Imbagday jayan at trabaho. Ngam ti agaw awir. Awan sumangpat a kwarta. Kastamay. Nagdisnudo ka nga agtrabaho. Uray addaak dito'y balay. Taadda ubing nga iwanak. Rumbang nga aywanam ta pinutot mo nga rod. Mangtad ka nga rod ay iti igatang iti pangsok mo. Tapno maayusan mo't iti nasangar ti karabukob ko. Saan ang masapul agatangam ti ipaayos mo di ta karabukob mo? Ingka sumakdo iti inumam ijay waig. Anya? Buwisit kid di kastoy. Agawil iti ubing, ngam awan mo't itagda nga igatang iti numan.
Adda impaigam mo ay tapno adda dawatam. Naa. Mapankala ang aglako ngam nagposkol ti makeup mo. Ay na. Naka-shorts kakit din iti nakakit-kiting. Napudot ije palengke. Marigatanak iti pudot. Saan nga tangad na makagapo, no apay nga agsuot ka iti kasta? Anya kumang iti makagapo. Napudot ijay kunak. Saan na ya? Di ka agkamkamaling agaramid iti saan ko akayat. Sika mo ni ka. Nalipatam ka din ako kwa ka. Anya kumaasaan mo akayat? Apay, ingkasarnak aya tapno ibagam ako kwanak. Iti tuno ti saom. Kaslaad da milagro ang mapaspasamak. Nasaysayat langan, asumardang kan nga aglako iti tsindaan. Maitad mo ka di ti masapul ko, aber. Di ka pa'y makasarak iti trabahom, day talatyan mo ti padpadakkelam. Jun, adan sa matangdan mo ang nagkumboy iti palengke. Ingkaman mat gumatang iti may salang a serbesa. Wantang, nga may salang Ano kayat mo? Nayunam latan. Amang ano mabartag kayo. Mabartag ayamat iti serbesa. Apay kumasa na makabartag tatang. Nasangar mo day jay. Saan ko naglangaro din? Ala, ingkan gumatang, tamawawak launa iti serbesa. Ang mga mamagaan ti karabukob ko. Ala, mabangkan, barok. Wantang, inakon gumatang iti story ni Auntie Melissa. Simmangpot ka din ni nanang mo, baro. Saan pa yan, ti? Ada ka di ibagayo ken ko na? Ha? Awan baro. Dinamag ko lang no simmangpotan. Anya tigatangam? Duwa na serbesa, auntie. Ha? Umin-inom ka kadimatan? Saan ka ko nga pa'y nga aginom iti nasangar? Ubing ka pa'y? Ipagpagatang itatang ko, auntie. Sana siya ti uminom. Nasayaat nga rod no saan asika ti uminom. Maamwak tuman no sumangpot ni nanang mo, barok. Wan, auntie. Tayo nga rod gat-gatangan ko na serbesa, auntie. Anya ka di tigatangam? Sakbaya gubata nga. Awatan pa dito. Anya ka di date na? Amangan mo no bomba. Bomba ti panagayat ko ken kanay ka. Bagla merienda minton madamdama. Ay na, nagkasa takon tadamang tad iti merienda. Saan nga tangad dagayo madaytoy? Nagsaya tayo natagayuman na tapno kamaten na. Ay na, itala ang ama kaawatak itisago. Agyaman ako na ito. Lumakit kita ka nga umisan. Umdahal sa napakaragsakan. Nawalin saan ka nga kyaman. Kanayo naknarod nga umisan. Tapno umanay apanagyaman ko. Dagita nga isang timang paragsakit alaw ko. Anya day tayong sangpat mo nga imbating di tarabaw ti lamisaan. Imbaglaan ka na nagitubing. Intad ti amo. Saan ko ang naibos? Nan, ramanak man doan niya day ta. Special ahopya. Na, sikantiin mo na anangan. Saan aparakan ka dayta? Naghimasaw. Anyat kayat mo asawan. Sa anak ang mabalin amangan itiinsangpat mo? Ay, kun kunaklaan. Di makkel man ang timulagat mo. Ikamat adag iti ubing. Mangin insulto ka. Nakatrabaho ka aya no awanak anangaw awir ka dagiti anak mo. No adda ko matrabahom, saan asika ti agaw awir. Iso asaan kang agreklamo, tapinutot mo mati inaw awir mo. Awan pa'y ganas kan ka. Anya, di mo kunaan nga adda sa bali a pagpatpatyariningam. Ay, jak amukan ka. Buisit ka.
Monica. Madlaw ko man. Ano ka pa abimakit? Adda ka matagumargaranggan dyan. Anya gumargaranggan dyan. Lusya nga kangarudan, ama panaglako. Amangan mat no saan lang nga aglako ti aramidam ijaili. Anya nga'y kumati sa baling aramidak. Agyanak ka di dito'y sibay mo. Arigat laeng ti kagabgabbo. Agtalna ka man. Ginabo ka dita, makitam. Na, dita ka man langan. Awan pa'y nasaya at mat nga gapo ditang iwat mo. Agawit ka dagos inton malam. Ha, tarupam. Awan pa'y pakaay-aywan kan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggan. Tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DCWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagsubang da Monica kan Miguel. Awan ti trabaho ni Miguel, kat ni Monica nga ron ti nagtrabaho ijay tiyendaan, kastendera. Kat nagtagibalay mat ni Miguel. Kat dita, at damadmadlaw ni Miguel ang nagbaliwan ti asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dikta ka man langan. Awan pa'y nasaya at mat nga gapo ditang iwat mo. Ha? Agawit ka adagos inton malam. Tarupam. Awan pa'y mat pakaay-aywan kan ka. Di kan sumanaw dita. Agyaman ka, tapi nalubusan kang agtrabaho. Di na kat palubusan nga agtrabaho, kat mairanranod ka mat itimat gadak. Ha? Oh. Di ka magngarod mapan agtrabaho. Di sikat ti agtagibalay, tasyak ti agbirok iti trabaho. Inton maminsanan ti panagbirok mo. Amangan no awan matlaeng masarakam at trabaho. Sige, inakon! Puminpintas mat tinanang mga agub-obra dito ili. Uray bumakat, napintas pa'y laang mat. Sigod ang napintas ni nanang. Di nala na asikaso ti bagina, idagigyan ni Jabalay. Iso ti malaam, iso ang napintas ka mat. Manipod nagtrabaho dito'y ili. Kanayon damanan nga agapak ni tata. Kaapay, anya ka di ti parikot da. Takanayon da nga agapa. Ay, jakman amo kadakwada. Basta, no sumangpit ni nanang, adalat ta maibaga ni tatang. Mayat ko mga rod no ni tatang mo ti agtrabaho. Kaya't mat ni nanangan nga isun ti agtrabaho. Nao masiguro nga agtagtagibalay. Kayat nan ati aglako. Para kanyak, nalaklak ati aglako ngam ti agawir, agdalos, kan aglaba. Saan nga aglablaba ni tatang? Tada kami mat ti aglaba. Kanayin kamot arom barbaro. Anya ka di manan ti pakakumkumikumam. Agkumkumbuya kitinatnatang iti bagsakan iti ilianti. Isumot lagayam asaan kayon nga umay umut-utang. Wananti. Nga manipo di diaddan trabaho ni nanang iti ili. Kanayon damatan nga agsubang ka ni tatang. Ni, taapay ko mga agsubang da ako nam. Diyaka mo, anti. Kayat ni tatang ti agbiro kiti trabaho. Ngam saan mo't akayat ni nanang tagtagibalay. Idi pa'y nakumaa ang nagbirok ni tatang mo iti trabaho na. Itataddan trabaho ni nanang mo, sana ibaga mapan agbirok iti trabaho na. Kanayon pa'y ngagpagatang iti serbesa nga inuman na. Kat, igatangan mo't ni nanang mo. No sana gumatang, pagsardangan na ni nanang agtrabaho, anti.
Inaldaw kamat nga umay dito'y tiyandaan, Jo. Okay, si Kamat. Inaldaw kamat dito eh. Taglaklako akit nga ron. Saan lang nga gumatang tigagarak nito tiyandaan? Sana ka makaibnan, di ka makita. Ay, una yun ta saan ang makaidna. Nalabas matdaytan. Suman, Monica. Agpaiso ti magbaga. Manipod nakita ka. Simbaranta ti puso. Pumartak ti paragpikit na. Ay na, di nakman bulaan si Kadyo. Kanayon nakla pagkatkatawaan. Pakaragsakak nga na makita ka nagkatawa wano misan. Munay kan. Oh, anya nga rin tigatangan. Saan ka di ang mabalin? Aday tapusong ti ilakom kanya. Apay adi ka makaid na. Kuti ka, kuti. Diyak nga rod makaturog. Ay, jay sa panagkapik sakbay ang nagigdaak. Agpakaturog ka mat ah. Saan ka kuti-akuti? Ala, maturog ka. Kamapanak pa'y di tasalas. Ijayak pa'y nga agigda. Pudutunak ngamin. Daytan tumot lain mong agkape. Iso dayta. Hinton kwan. Nariing pati dayta ubing. Imbag ti kape nga inumun. Ngam ti serbesa nga inumum. Pampaturog ti serbesa. Diya kape ngay. Saan? Inayadat ti mapandi tasalas. Agpaangin akbasit. Kat no agsubli ka dito'y kwarto. Inayadam. Ang mga numalaw kag motipan na turog ko. Uray ijayak salasan ang maturog. Sige, ditakan. Jaki din makaturog iti imbaga nito. Imbag nito. Takanayon nak apagkatawaan. Ni Miguel ngay. Kanayon nak maapaan. Makapaawan kanas. Nanang, apay adito'y kayo salas anaturog. Apay nga umarimpadek ka. Napuyatan na tadyak nakaturog adangkos idirabi. Kunak, apay adito'y kayo anaturog. Diyo ka di kayat akaidan ni baby, kan ni tatang. Salimuutan nak idirabi. Iso arimwara. Imbag ta di nakabinirok ni ading ko. Mayat titurog na nagpatnag. Saan anak kapuot? Sige, tainak man kitaan. Nagsapa ka ng lukag. Bigbigat pailaang. Inlukat mo tiri daw. Aldawan. Diyak kumama nakariing ka no di nakinasaon ni Lili. Kat nakaidadang kan iti danom. Diyak pa'y napanidya kusina. Ang mga no nakaidadangan ni Rita. Ingka nga rudan agtimpla iti kape ah. Si Kati mapan agtimpla iti kapim. Inak agdigos ta sumrakak. Ay nadyas kikit di. Day taman ng tsindaan ti adda di ta utak mo. Anya ngay nga rod kat iso ti ayan ti trabaho. Ala, inak manlangan. Makakap kapeak. Ala, tainak pa'y matagdigos. Ang mga numaladawa. Aday baga, ngam din ako makaungat, gayam. Apay kumakaungat ka. Anya ka dito ibagam. Nakitak ngamin akanayon nga agkuyog dananang mo. Gantiagnagan iti Joe. Ha? Amom ka di, dayjay adjo? Kaaro ba ti gayam ko? May sakano dayjay abalo. No kasta. Balo, dayjay adjo? Kasta mo ti imbaga tinagdamagak. Kunana ngamin akaruba da. Adda ka din adlaw mo? No naasidagda kininanang ko? Day tatisaan ko nga amo. Sika, timang takwat. Kasano ko maamatakwatak? Alangan asurutak ida. Kat adamat trabaho ta dito'y restaurant. Lili, kita manti atin, tadda papanak. Agabsentak nga no, tatang. Ada eksamen mi ita. Anya, salbag day ta nga eksamen. Tainrana na paimat. Papanan nyo kuma. Agudungak.
At dahil nakpan kan ija ili. At da ngamin nangag ko asayang gusang. Anya asayang gusang, tatang. Ubing kapay. Saan mong ammo ti bagbagak? Iso nga rod adamagak. Tasaan ko nga ammo. Saan pa'y arumbang ama-amwam, taubing kapay? Inton maminsan langan abigat ni ipapanyo, tatang. Palpasak pa'y ate eksamin ko. Jun, anak. Amom ti paglaklakwan ni nanang mo ijetsindaan. Saan ka di? Apay ka di, tatang? Si putam man no papapanan ni nanang mo. Saan ka di ngang dakla ko di tsindaan? Apay asurutak pa lang. Si putam. Tada ka no papapanan na sa bali. Agiksam kami ita kanintong bigat. Panakairanranana dahi tang eksamin. Apay, saan ang mabaling iti sa bali langan nga aldaw dahi tang eksamin? Masapol nga surat kayo. Tapos na pa-eksaminan dakiti sa baling aldaw. Just kagad di. Dahi takat ag surat-suratayin. Intun malpas ti eksamin nyo. Awirin nyo ti adiyo, tasyak ti mang surot iti inayo. Apay nga na masapol pala surutin nyo, tatang. Adda nangidanon kanyak, nga adda sa baling ar-aramidan, ti garanggandyang nga inayo. Nakita ka din na kanan ni nanang, manang. Ingka kita na di pwesto a paglaklakwan na itinatnatan. Diyak nakita, tadak dito nagti-restaurant. Awan nakita ki Jay, manang. Ha? Awan ko na? Napanan na nga rudan. Pabirbirok ni tatang. Anda ka no nakadamagan na, anda sa baling ar-aramidin na. Asino tinangidanon ka ni tatang? Amo pa yan. Kunana si putak ni nanang. Nga madamat eksamin mi. Dungal daw. Unay mat ngamin ni nanangan. Sa dino nga dati papapanan na, no kasjay nga agpukaw iti pwesto paglaklakwan na. Dinamag mo kumaiti boss na Di nakanumot na mo, manang. Basta kung na nakano, mabit lang. Nagbayag ka numot. Kasauktuman ni nanang. Damagag kan kwa na, nupod no tinadamag ko. Masamampay di nga arak. Nabartet kan, agawid kakit din. Impag tanasapa si mangpot ni Lili manipod pagadalan. Just kiday jay akapsat mo. Ampang bakbakatan. Saan ka pa'y matasigurado? Damagang pa'y ano pudno, sakbay nga ibagam ti kastakan kwa na. Pudno siguro. Tanok ka ano ba mo tabi magat? Gumaranggan diyang hindi Nakakulorete. Kanakalson init nakakit-kiting. Ay, kat anawaam no kasjay nga agbado iti nakiting ako nam. Ipapilit na nga raw. Napudot ka nga raw, di paglaklakwan na. Ala, bayam, tayo to nagkita kami, bagbaga Ewan man. Bagbagaman di agapsat mo. Agtaray talangan, Monica. Mapantay ti adayo. Kasanon dagiti anak ko. Ang mga no sa pulanda. Saan ka di ako naman dabalasan mo? Isun ati mangkita ka dagiti kakabsat na. Sa bagay adamot kit dinirita. Kan may sa, adamot ni Melissa akabsat ko. Isun ati mangkita ka dagiti anak ko. Ba't lagaya? Mapanta ni J. Elimi. Adda balay mi ijay. Awan ngamin dagiti kakabsat ko, tanapanday ti adayo. Kasanungay kat awan mat kawas ko dito Gumatang tanton iti kawas mo iji ili. Sa dino ka diti iliyo? Ijay Rosales, Pangasinan. Iti barangay Carmen ti ayan ti balay mi. Si Mang Bertakon, gamawampay ni nanang yo? Kunak na imo na. Tawan iji pwesto data. Nukasta. Napan nga tamanen, ija imbagada apag sinsin narakan da iti lalaki na.
Saan tayo pa'y matngam mo? Nupod no tindanon da kada kayo, tang. Kasanong dagiti adim, no panawan na tayo ti inayo. Saan kumamat, atang? Kaasimat dagiti babasit pa'y nga adik. Inton bigat, saan kun apalubusan ang mapanagla ko? Kasan mo no ipapilit na, tang? No ipapilit na, di rakad ko. Apay ngamin ngayon palubos yung aninanang ti agtrabaho. Amok ay ang agaramid iti kalukwan day di agarang ganjang. Agbiro kayo ngamin iti trabaho yutang. Pagrabangan nyo dayta. Saan kat aninanang ti agtrabaho? Kat da kayo ti agtagibalay. Saan ko anagan tinagan ko? No saan ko nga irakad ni nanang yo inton sumangpat? Ha? Kalding ayaw ununwang ni nanang tapno irakad yo. Singmangpat ka din ni nanang mo? Saan pa'y ngarod gayam? Napanan na nga ta. Ada na kay baga kanyak ang nagkuyog da kano kanila kay Joe. Naglugan da itibas. Papanan nga ta tibas ang nagluganan da. Carmen kano mo tinakasurat iti sango tibas ang nagluganan da. Nukas na. Ijay Pangasinan. Day tamat ti amok apapanan ti aglabas dito'y abas. Carmen. Kat ijay Rosales day jay. Owen gayam. Ada kabagyan mi ijay Carmen. Pang-asim man takadwanak. Mapanta ijay Carmen no ada kabagyan yu ijay. Mapan mo kadiyawin ni nanang mo? Kaya't kadipay ni tatang mo? Kuma. Kasanon dagiti kakabsat ko. Kasapulan da tinanang. Kasaumpay ni tatang mo. No kaya't nga ayawid mo ni nanang mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryetay o itaalawas anapulwan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tamadlaw ni Miguel nga adda nagbaliwan ti asawa na. Nagatap da ito'y. Ijay matili, inyawis ni Jo ti panagtaray da kan ni Monica. Kabayatan na, mas daaw da Jun kan Rita. No apay nga awan ti inada iti pwesto na ijay tsindaan. Iti daytang aldaw, saan asimangpot ni Monica iti balayda. Kabigatan na naibaga ni Diana kan ni Rita nga da nakakita ang naglugan ti inana iti bus. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta o itaalawas ang napuluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Mapan mo kadiyawin ni nanang mo? Kaya't ka din ni tatang mo? Kuma. Kasano dagiti kakabsat ko. Kasapulan dati nanang. Kasaumpay ni tatang mo. No kaya't na ngayon kayawin ni nanang mo. Di na nga takayat. Kat kakaasi dagiti kakabsat ko. At dadagiti lalaki ang nga ito mati pride da. Ang mga nudangran na ni nanang mo, no yawid mo. Kasapulan dagiti kakabsat ko ni nanang. Kaya't mo ka di ang mailawan ni tatang mo, amang dangran ka ni nanang mo? Matikawak, dangran na nga ta ni nanang? Imposible asaan ang makapungtot. Sigurado adangran na. Sigurado nga min anasaktan ni tatang mo iti inaramid ni nanang mo. Di ka di mapanidya pagadalan? Imbaga ni tatang nga agsarda nga kano, taagaw awirak, manang. Anya? Saan aron bang agsardan ka nga agadal? Gapo iti kaawan ni nanang.
Asino nga iti mga awir kada ading, manang? Duhada pa'y mat nga rod. Saan mat amaw awir ni ading ko ni baby? Ayan ka din ni tatang. Nabartak mat itay, manang. Jak ammo no napanan na. Unay matan. Agpada da nga irresponsable ka ni nanang. Napatpatag ti bukod da pagragsakan. Manang, agsardengak ka din nga agadal. Anya nga ti masakbayak, no agsardengakon nga agadal. Imbag ta simbang pat kayon. Kayat kayo ama kasarita, ngam nabartag kayo mat. In kayo pa'y maturog. Agsarita tayon to, inton limpyo kayon. Anya ko mga ti pagsaritaan ta. Ti ka di inam, ngawan kwenta na. Ada ka di mat kwentayo, tatang. Pinagsardang yukit din ni Lily. Ti inayo ti aking basol. Saan na siya? Nasam unay ti barokong ko. Gapop iti inaramit ti inayo. Naaramid na nga taday jay, no addaan kayo iti trabaho. No saan ang nagrigat iti sidong yo, tang? Marigat anak, nga umangas. Kasano? Katawan lang arudan kwarta, mapan kayo pa'y lang aginom. Anya ka diti mapaspasamak ka ni tatang, manang. Jak ammo nabartak sama. Tulungan da. Marigat anak. Manang, taglusdoyan ni tatang. Ipon tayo di ospital. Ada ka di kwartam dit, ha? Awan kwarta, ta sa anak pa'y mata nagsweldo. Pasiti kwartak, manang. Tangdan ko lang nga nagkumboy. Kapilitan nga inta umutang ka ni Auntie Melissa. Nagpautang Inka ba nga ti pangiluganan tayo? Manang, inakarudan. Manang, pangipanan ngay ka ni tatang. Iji ospital ading ko. Parikot man da ito yan. Sapay awan pulos kwartak. Tanalpas ko pinaggatang iti grocery. Kan inchendak matan. Kanayon mat ngamin nga uminom iti arak. Paglanganin nakpay, tapno adda kadwa dagiti adding ko. Anyat ko nakikinasarita man, doktor, manang. Na-stroke ka no. Ada pa'y sakit na gayam iti puso. Sakit di na maikot iti kagudwa ti bagina. Kasano tayo nga itan ngay, manang? Parikot latat it dan dagiti dadakkel tayo. Nagngina pa iti agas ni tatang. Pangalak pa itan iti paggatang ko iti agas na. Kapilitan na sumardengak nga agadal. Tapno agmalmalemak nga agkumboy iti tiyendaan, manang. Pati ni Lilia na gubing. Nagsardang. Tawan agawir ka dagiti duhapay nga adina. Nagkasangan tigasat tayo. Dayta, katgaputa saan nga amo dagiti dadakkel tayo nga aramidan ti responsibilidad da kada tayo nga anak da. Kumusta ni tatang niyo? Baldado nanti. Kasano pa dagiti babasit a kakabsat ko. Da kayong matan ka ni manang mo ti mangibakbaklay iti responsibilidad dagiti dadakkel yo. Agsarandang kami ninti panagadal mi. Awan agaw awir. Agtrabaho kami kanimanang. Tapno aday gatang iti agas da. Kan gatas ni bibi. Ala, in kayo biro ka ni nanang yo. Ibagayo nga agawid. Tapno saan nga agsardang dagiti kakabsat mo. Ori agaw awir la kumamat. Kan mga sikaso ka ni tatang. Iso nga rod, akasapulan nyo unay ti kaadda ni nanang yo ita. Kasapulan nga paiso ti mga sikaso ka ni tatang. Tabaldadon, manang.
Kamusta ni tatang niyo? Saan pa'y matasimrak ni manang mo? Inyawid min manang, ng baldadon. Iyawat amin na kasapulan na. Sana na makaawawir iti ubing. Kasi kayo mat. Ang mga nasakit tinakam ni tatang niyo ti may sa makagapo. No apay akas jay tinagbanagan na. Anya pa nga di kasta manang. Pangasim man takaduan nyo ni manang tayo kay birogan ni nanang iti Carmen Rosales. Nakasauyo ka din ni tatang niyo? Sana na masapol manang. Kasapulan may unay ti kaadda ni nanang. Kasano no inton makita ni tatang niyo? Kat ad-adda makapungtot. Kumaro pa'y tirik-rik naan na. Nung ay may stroke manan. Nagrigatan ti kastoy. Padasan mi ang ipalawag ka ni tatang. No apay abirukan mi ni nanang. Ay wan, ading ko. Saan nyo akal-kalaatan ni tatang niyo? Kas di lang arudan ti kasasaad na. Amangan no kumarkaro ti sasaadan na. Imbagak ka ni Rita, ama pandabiro ka ni Monica. Tapno adamang kita kada kayo nga aga-ama. Saan ko masapol dayjay babae. Narukit. Ngam kasapulan nyo ti kaadana. Maasi ka kadagiti anak mo. Nang runa kadarita ken June. Nauma. Kada kami ni Monica. Nagsapol. Iti sabali. Lalaki. Ngam no ibagakan kwa na ti kasasaad mo. Mabalin nga agsubli. Patsyam. Nagsubli. Dayjay garang ganjang. Padasam laeng. Barang makaamiris. Diyak ama. Noon niya oras ang asumangpet. Mapan kami itigayim ko ijay Rosales. Ing kasukunan ni nanang, manang? Agadalak ka din tumatlaang? Saan ako na para awir? Barang mayawid ko ni nanang, ading ko. Saan ka mapan? Buwisit. Itibiyag ko. Dayjay. Inayo. Day takat, timadi ka na kayo kaninanang. Tilaang bukod yu, ti pampanunutan yu. Rita. Diyo ka di makita ti rigat ko. Kasyanda kumamat Kaasi dalili kan ijon. Agpapada kami na asaan ang makaadal, gapo kada kayo. Anak ko. Saan nyo kumamat nga ipabaklay amin kanyak ti responsibilidad ti ama kan ina? Dadaalan nyo ka di ti masakbayak? Akas anak yo? Napan ka di matlaan ni manang mo iti Rosales? Wen, auntie, saan kumakayat ni tatang? Ngam, nagungat ni manang. Ha? Nagungat ko nam? Itaman pa nga agungat ni Rita. Ay, gapo siguro ni itirigrigat piman di tao. Nagsangit iti sango ni tatang, auntie. Imbaga na, asaan da ko mga ipabaklay amin kan kuana, ti responsibilidad da anaganak. Napunwanan ni manang mo. Iso ana ituradnan asinong bata ni tatang yu. Kakaasi ngamin ni manang. Nasingpet ni manang yu. Ngam uray kasano kasingpet ti may sa tao. No marigatan, agreklamo mo't Naibos ka no ngamin ti may sa nga agas ni tatang. Umutang pa'y kano ni manang. Kandi na pa'y nabayadan kano ti utang na kada kayo. Naragsak ka kadimot lang, mahal. Unay-unay, mahal. Idi pa'y lako nagkita ta. Noong nagkita tayo din, awan kumamat ti anak ko. Ayan ka di dagiti anak mo.
Adan trabaho ti dua. Andamot na nasawa da. Diyala ang buridag ti agad adal pa ilang iti universidad. Dadakkel gaya man dagiti anak mo. Siya, kunak no sa anak ko nga ag-anak. Kalpasan ti upat nga anak ko. Ngam kalpasan ti 8 atawan, insikog ko ni baby. Agtalon ti taon na. Sana bale, ta ako namat nga dakabsat mo ang mga sikaso kanakwada. Wan matkit di Nagregrigatak iti mano atawan. Italaang amakaginawa at. Wala, pagbati ka man pa dito'y. Tahan nakpasyaran ng tiyanak ko. Marang mangtanda iti kwarta pang allowance. Day ti agay ti imbaga ti nagdamagan ta. Si Kapay ti umawag. Ang mga numadlaw ni Nanang asyak ti umawag. Kat saan nga agpakita. Wan gayam. Agoray ka ta umawag ka. Apo! Umay kami man! Apo! Ne, awan samat tao. Nakalukat ti tawad Ang mga no di dala ang mangag ti awag. Tuktukag ti gate. Tapno ang muda nga da tao itirwar ti gate. Kasla dagtuk-tuk-tuk iti gate. Alingagak man no adang agpaiso. Apo! Umay kami man! Adang agpaiso. Inakitaan na sino. Saan nga ta ati anak nidyo ako liyala? Rumwarak ta inakitaan. Sino ka diti? Ada kami, Nana. Nana? Rita? Anya tar aramidam dito Apay ni may ka? Agawid kayon. Ang mga nusumangputan ti asawa. Asawa? Ni tatang ti asawa, nang. Kasapulan da ka, dagiti kakabsat ko. Dakkel kan. Sikan ti makamo kadagiti kakabsat mo. Responsibilidad yu dagiti anak yu, Nanang. Apay nga ipas din yu kanyak. Ibagam itinalaing nga amam. Taiso ti akin responsibilidad kadakwada. Baldadon ni tatang, Nanang. Kasapulan na kayo. Siyak ti mga sikaso ikibaldado. Naglalaingan nan nga idayjay nga amam. Pagrabangan yu dayta, Nanang. Nagsardeng pa yan da John kanilili. Tawan mga sikaso kadagiti dua nga addida. May lagayam. Apay nga iramandak pay laang. Nagsaya atin tibiyag ko ditoy. Sumardeng kan nga sangsangit ganyan. Anya nga ron. No saan akayat ni Nanang mo ti agawit. Kagurak ni Nanang gayam. Tila ang bukod na anam ay tinapatagkan ko na. Sapay ko mata dumtang to ti aldaw. Ama ikat ti sakit tinakam mo iti inam. Saan to adumtang na itang aldaw? Lagi-lagi pam ti imbagak. Maawatak ti marikrik nam ita, Rita, gayam. Ngam, may mayat no lipatong pailaang ti sakit tinakam mo. Lipata kun nga dainak. Ay, husto daytan. May mayat no iridap mo pailaang. Aginana ka. Pag ginanaang ti panunot kan rignam, makita kat stress ka launay. Anya ka diti resulta ti papanimanang iti Rosales, Manong? Tiyak ka mo, ading. Hindi nagdamagak at nagungat mo. Saan ka na tila damdamagak? Anya? Apay ngay adi na ibaga. Tiyak ka mo. Saan mapagdamdamagan? Tanapulot yolo na. Makasangit pa inukwa. Kunaklakit din na mayawid na ni Nanang. Bayamon. Saan siguro kayat ni Nanang ti agawid din? Manong, saan ka di mailiw ni Nanang kada tayo? Naragsak siguro ijayan na. Isa di na tayon malagip. Kayat na ginang isukatan na kada tayo.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakitaray ni Monica iti sabali a lalaki. Mariribukan unay darita kan June. Kanayon mat ngagbartek ni Miguel. Aging gaan na stroke daytoy. Nabaldado nga ron daytoy. Gapu iti pa naka-stroke na. Napanmat binirok ni Rita ti inana. Ngam saan akayat ni Monica ti agawid. Tanaragsak kanon iti ayan na. Nasaktan unay tirik na ni Rita. Inandingay mat ni Diana agayam na. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Manong, saan ka di mailiw ni nanang kada tayo? Naragsak siguro di ayan na. Isa di na tayo malagip. Kayat na din ang isukatan na kada tayo. Kaguram ka din ni nanang? Diyak mo ading. Insukat na tayo iti sa bali a lalaki. Kaya't ko ang makita ni nanang. Apay andi na tayo kailiw. O may kumamat pumasyar di ti balay. Diyak mo't maawatan ti ina tayo. Imbag pa'y lagi ti daduman ita ngayon na. Tadi da isukat ti pamilyada iti sa bali a lalaki. Wingarod Manong, bak nang kaditi nang isukatan na kada tayo? Siguro tasaaran nga glaklako iti tiyandaan. Iso adinan kayat ni tatang? Tawan makukwarta ni tatang? Kanayon ka analiday gayon. Saan ka kumaapaabak iti parikot mo? Ikar kararag ko. Ama daarak ko maday ito panubok iti biyag ko. Kan ikan nakakumapay iti naan-anay asalunat. Tapno maaramid mo ti responsibilidad anay paanong kan ka. Agyaman iti kinasayaat mo. Agyaman iti apo. Tainik kan iti gayam akaskan ka. Makitam ka di tinataar asumrak di ti restaurant. Imay maninday ka di kalman. Sige. Tayo nakserbian. Idi pa'y kalman anadlaw ko, asikatis ang kakita na. Madlaw na nga tati kinaliday ko. Iso akanayon nakakitaan. Anya ka dito order sir? Kaslad na nakakit-kitaakan ka. Saan ko malagip? Nagadalam ka di? Amang adala kaing ingas ko nakitam, sir. Sana ka nakaturpos, ta irresponsable dagiti dadakkel ko. Kasta ka di. Isumot lagayam, amadlaw ko nga daliday di tamatam. Maisa ka di a psychologist. Iso ang makitam tiliday kadagiti matak. Well, nakaumayak dito lagaryo. Gapu iti negosyo. No kasta, may saka ang negosyante, sir? Nagtrabaho akas may sa psychologist. Ngam, kaya't dagiti dadakal ko nga imatunat ti negosyo da. Imbag pa'y dagiti dadakal mo, tada panunot da. Amin matanagan na, katkasta ti kayat da. Saan ka di? Saan kanyak, sir? Impabaklay da kanyak ti pagrebengan, arumbang nga isuda ti mga ramin. Imbag ta nasabat ka dito tsindahan. Si katigayam ni Rita, saan ka di?
What, Mat? Apay ka di, sir. Anya ka diti po unti kinaliday na. Kayat na ti agadal. Ngamawan pagadal na. Taawan trabaho ti amana. Idi kwan, nakitaray ti inana iti sabali a lalaki. Kasanuda nga rodan. No nakita rin inada. Nirita ti mangibakbaklay iti responsibilidad ti ina kan ama. Nabiit pa'y ngamin ana stroke ti amana. Iso abaldado ita. Manuda ka din nga kakapsat. Limada. Nirita, kanti adyan na ti agtrab-trabaho para iti panagbiagda. Diyemot maikatlong nga ubing. Iso ti pangaw-awi iti duwapay nga adina. Isumot lagayam. Akas taunay ti kinaliday dagiti matana. Napan mi sinoro ti inana i Jerusales. Ngam di na kaya ti agawid. Imbaga na anirita ti makamu kadagiti kakabsat na. Impabaklay nan ti pagrebengan na. Manang, nakita ka no ni Lili ni Tatang nga awan puod na iti idana. Anya, kumusta itan ni Tatang? Awanan angas na, Manang. Anya! Yamat kan. Ala, isangit mo lang ang gayam. Saan mo ko mga ilang mang ditapusom ti saam amarikrik nam? May mayat no agsangit ka. Taknulo mo kay, ti barukong mo. Saan ka madanagan dita? At daa ka mang tulong kan ka. Kasanuitan, anya ti aramidag. Mapantayo uji balayo. Asikasuan tayo ti bangkay ti amayo. Katsyak ti makam mo. Carl! Ala, agpakadakan ni ti bosyo. Tamapan tayo ni uji balayo. Natay ka din ni Tata. Saan yun asangitan ni Tatang? Awanan ti marik na nasakit. Kandinan mang agtisangit tayo. Manang, saan ka kadi amaladingitan tawanan ti ama tayo? Adda ka di matlaang may tulong ti sangit tayo. Saan mo ko mga imponan iti barukong mo ti sakit tinakam mo, balasang ko. Timbang ka ng ti pusok, ante. Gapo ka dagi ti parikot adumdumtang iti biyag ko. Saan laang asika ti makarik na iti saan? Isangit mo ti ladingit mo. Nabayaga ko nga agsang sangit, ante. Di yun lang makit-kita. Tadyak kayat nga ipakita. Ipakaamoyo ka di kanina nang yuti ipapatay ti amayo. Di nang tupay kayat nga umay asikasuan. Ita, tanatayan ni Tatang. Patyam nga umay. Saanan, anti? Ingkabit rumidap iti kwartok, Sir Carl. Ngam, anong sama? Ta saan adikotyon akas iti nairuamam apagidaan? Si kati agi na naharita. Kuti ka akuti, amang pakan kan agi sagana ka dagiti masapsapol iti lamay. Naruama kon iti rigat kan trabaho, sir. Awan ti mangaramid ka dagitoy, no saan asyak. Bilibak iti kinatibkar mo, kaskapsat kan anak, Rita. Rumbang lang. Saan ka di? Kasano dagiti babasit akakabsat ko no paabakak. Isu adakkel ti panagraam ko kan ka. Manmano, ti kasta, kapsat. Saan ang mabalin nga agsakitak? Uno adadakas ang mapasamak kanyak. Kaasi dagiti kakapsat ko. Pangasim. Ingkabasit agina na. Tasyak ti makamo ditoy. Impagpaykan ka. Tamo nak akasya. Nagpatpatnag ka dito'y lamayan, sir? Ayan ni Rita. Shhh. Ang mga numaring ni Rita, karidridap na. Idi pa'y kalman ako ti.
Awan pa inanana. Pinilit ko amapan maturog. Kasta ka di. Imbag ta pinalubusan nak ni boss nga aglangan. Imbagak nga umayak diti balay darita. Danda ni siguro itan, tinawagak nga umay mangyag iti kanan dagiti nakilamay. Tapnosan nga isupay nga ramidan ni Rita. Nagpa-cater kayo, sir. Wen, inawagak ti amamok nga da catering na. Kat, kumastamot ni Rita, sir? Nagsangsangit. Limagan siguro ti barukong na, isuan nakaturog. Piman matigayam ko. Kaano nga tamat nga gragsak day ta agayam ko. Babasit pa'y dagiti addi na nga as-asikasun na. Itulog tayo ni tatang mo iti pakaitabunan na. Wan, auntie. Agyaman ak. Tada kayo latta dito'y balay. Asino ka din ni Carl? Adun ti na itulong na kan ka. Nalabit nga isutiim pa ay ti Diyos amang tulong kanyak, auntie. Taga-ano ka din ni Carl? Saan ko pa yan nadamag, auntie? Customer ko ije restaurant. May sakano ang negosyante. Dakkel ti na itulong kan kaday ta customer mo. Manmano ti kasta at tao itan. Wan nga rod, auntie. Talaga adakkel ti utang ko ana imbag anakam kan kwan. Tutudon gayam. Intayon. Bayan nga agyan ni tatang mo dito'y sementeryo. Wan gayam. Maudin apan nakakita mi ka ni tatang. Saan min makita iti kaano man? Talaga akasta. Nadanon ti panangala ti Diyos kan kuana. Di man laim may kinita ni nanang. Amang ano di na pa'y nadamag. Kunamot asaan ang masapol ang maamuan na. In message ni John iti Facebook. Imay ko man no interesado. Impamay sana ti lalaki anang isukatan na kada kayo. No day ta ti kayat na. Bayam dita. Kumusta kan? Maingal Rita. Maingal? Kasano ko man nagbalinak ka maingal? Maingal ti awag da kadagiti hero. Ket si ti hero ti pamilyam. Si Kamat. Sana ka may kari a hero. Italang nga umisam ka, ha? Nagpintas ka no kasta nga umisam ka. Kas kalabituan iti talatan. Nalabas matdaitan, Sir Carl. Napimpintas ka manen. No Carla ang tiawag mo kanyak. Awan ko mati, sir. Kababain mat no di ka awagan iti sir. Apay ko makababain. No awagan na iti sir. Awagan ka mat iti ma'am. Panghasim ta di nakawagan iti ma'am. Saan abagay? No kasta, ikatam nga rod ti awag mo kanyak, asar. Sir Carl, anya ka di ta nakakarton? Di na kumawagan iti sir. May mayat ti Carl. May mayat adenggen. Talaga mat Ulitak ti saludsud ko. Anya ka di ta nakakarton? Itad ko kan ni Rita. Kasi mo tamang saksakad kadagiti kakapsat na. Ay, maragsakan lakid din ni Rita. Napanan na ka di. Apay nga awan ita. Kunana mo't amapan gumatang iti gatas ti ading na. Apag iso. At dagatas dito'y karton. Mabayag basit amay boss. Tanawad-wad ti indala. Umay kayo, nading ko. Ado ti tinapay dito'y karton. Ay, manang. Nagsweldo ka ka di? Nagadumat ti kinatang mo. Sa anak pa yan nagsweldo nga ading ko. Intad ni Carl. Diyan ngay nang tulong ka na tayo, iti lamay. Ay, nagsingpat manday, jay manang. Managtulong. Wan nga rod ading ko. Kasla anghel nga intad ti apo amang tulong kada tayo. Iso nga agsing-singpat kami. No umay ditoy, na nakababain.
Rumbang laan. Tapno maay-ayo mat no umay ditoy. Wen manang, masapula pakitaan itinasayaat. Wen ading ko. No nasing pati may sa tao, saan mat abaybay anti apo. Agdatdaton ka din ni Carl ken ka manang. Naggasat ka man no kasta. Saan mat ading ko? Ngam, nasingpat saan ka di? Wen nga rod manang. No agaram ken ka, sung bata madagos. Asino ako mamat nga arman na? Di adal ni Carl. Siyak katawan adal ko. Ngam tinapod no nga gayat. Saan akitaan ti adal wano kinabaknang? Saan ka di manang? Wen ba't di? Maragsa ka nak. Tas si dadaan amang tulong kada tayo. Manmano tikas jay a tao. Ibilang ko amay sa apilantropo ni Sir Carl. Si dadaan na tumulong. Wen ading ko. Anghel iti biyag ko ni Carl. Iso ti mang parparagsak. Iti maladladingitan a puso. Uy, sabalin sa daytan na manang. Umayak man, nasimpat abituan. No may sa abituan akas iti kunam, may sa kamat abulan iti tangatang. Agmay may sa, ngam masilawan na tinasipngat alubong. Nalaing kamot kayang ngagdaniw, Rita. Sikati nang irugi ang nagdaniw, Carl. Intuloy ko laang matidaniw mo. Mayat sa nga rod, no kanayong tangag kuyog. Tapno kanayong tangag daniw adwa. Mabalin ayamat ka na yung tangag kuyog. Abdagan ka. Nung sungbatang tiyayat ko. Ha? Pudno ka dit ibagbagam, Carl? Kayat mo ka ditigas kanyak amarigrigat nga awan adal na? Di adal man kan saan. Marigrigat man wanuwak nang. Agpapada tayo iti imatan ti Diyos. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mariribukan unay ni Rita, iti ipupusay ti Amada. Kasla nagtupak ti langit kankwana. Uray kasano ti saam amarikrik-nana. Pinatibker na ti riknana. Di na ipalubos nga agsakit. Gapo kadagiti kakabsat na. Maasi unay ni Carl. Amay sa customer iti restaurant pagtrab-trabahuan ni Rita. Tinulungan na nga ron ni Rita. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Nagdaton ni Carl ken ni Rita. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Pudno ka diti ibagbagam, Carl. Kayat mo tikas kanyak amarigrigat nga awanan adal. Di adal man kan saan. Marigrigat man wanubaknan. Agpapada tayo, iti imatang ti Diyos anang parswa kada tayo. Naimpuswan ka di dayta nga ibagbagam. Wano panangalilaw. Amangan mat no agladingit akto na makirelasyonak ken ka. Sa anak nagkarkari. Ngam bayam ati panawan ti mangibaga. Mabalin mo ti agbabawi. No agladingit ka ako nam. Ikanak pa iti panawan
amang panunot. Adamin kan kaapanawon kan gundaway. Sa anak mat nga agap apura. Naranyag mat itatirupang Rita. Ada ka di rumpang ama-amuan? Maamuan, anya ka din ti sasawam. Agdamdamag aklaang. Kayat ka ama-amuan, no apay ang naranyag tirupang ita. Si Kaman, tainuulit mo pa iti saludsud mo. Awalat di mo madmadlaw. Mapabasan na ka din, no kasta ti panagkitakan ka. Ngamin, saan kan analiday? Tangiwat mo, kababain. Naragsakak para kan ka, gayam. Nawaknitan ka di matlaang ti ulap, anang kulaap iti aglawlaw mo? Una yan, tanawaknitan nga ulap. Agpaiso ti ibagbagag. Dakkal din nagbalbaliwam. Saan kan analiday? Madamag ko man, Barok. Ada ka di panggap mo ang mga ram kanirita ka anak ka? Kaanakan nyo ka din ni Rita, nana? Wen Barok, agkabsat kami iti inana. Kidawag, ano bilang armam ti ka anak ka? Saan mo kumaluklukwan? Una na. Ay, kaanakan nyo gayam. Isumot lagayam akanayon kayo ang makita, idilamay ti amana. Manamnama ka di asaan mo alukwan ni Rita? Ikarik nana. Maasyak unay kan kuana. Ket, dawatak ti pamalubos yo. Ano lakat song batan nak ni Rita? Ikalay sa kadagos. Ha? Ang kasanong dagiti kakabsat na? Saan aparikot ti kakabsat na, nana? Amin ang napatagkan kuana. Napatagdamot kanya. Imbag ta nakaumay ka dito istor, June. Adamang damagag. Apay ka di, auntie. Napatagsakit di ti bagayo. Kasanon makiasawa ni Manang yo. Nungay ipanaw di lalaki ni Manang yo. Ha? Ipanaw na nga ta ni Manang? Mayat nga tamot ni Manang? Saan ka di ano makiasawa ti babae kat alaanan ti asawa na? Agnaaddan iti ayan ti lalaki. Kasano nga lagi ti addimi, auntie? Saan ko nga ipari ti pagragsakan ni Manang yo? Ngamda kayo ti pampanunutek. Kasano kayo nga agpahison? Kasaritak man nga rod ni Manang, auntie. Damagak na makiasawan. Saya atam laan ti makisaukan kwa na, Barok. Ang mga no ibagaan na alapdan tayo ti pagragsakan na. Karbangan na mo't ti agragsak. Oh, apay analiday ka dita suli. Manang, makiasawa ka din? Makiasawa? Asino ko mati mga asawa kanya? Saan ka di pa yan nagdaton ni Manong Carl ken ka? Saan mo ka di ang kayat ti Carl? Lukas pangarigan song bata? Saan kong iparit ti pagragsakam, Manang? Madanagan aklaan? Di ka maawatan. Apay kumamadanagan ka. Saan mat siguro ang naranggas ni Carl? Mabalin na naragsakan to ti sidong na. Kasano nagitiad dita? Ha? Kasano dang hagpaiso na panawak, Ida? Awan nagdumaan mi kaninana. Anapat patagtiragsak na. Ngam ti responsibilidad na. Apay di kag tagarimanag. Panawan na kami kadimot. Akasi ti panang panaw ni nanang kada tayo. Saan, ading ko? Saan kayo apanawan? Apay nga tangagpad at tangad na sakit na itikid ni. Diyak masumbatan dahi ta sa lunsod mo. Di sakit kat tumaudlat tayo ti may sa tao. Oh, saan ta kumamot ang madayalisis Imbaga ti anak ko. Ano ka no madayalisis ta? Isuda ti makamu kanyak.
Ngam, nagtianak mo mat, ti makamoy ti dialysis mo. Anya, dagiti anak ko, ti makamo kanya. Dakmatan makatrabaho. Dagiti anak ko ti mangmang ti allowance ta. Kapilitan na isuda ti pagsanggirak. Kaya't nga tadagiti anak ko, ti mga sikaso kanya. Inada ka man. Responsibilidad na ita. Saan ka di? Kasanuak nga tamat itan. No alaan dagiti anak na ni Jo. Kapilitan asumurot ijay balay da. Mapanak mat nga ta ijay balay dagiti anak ko. Itala malagip ko ida. Takasapulak titulong da. Ngam ide kasapulan da. Impaidam ko ti responsibilidad ko kadakwata. Kasanuak pa ita. Kasano nga tamat dagiti anak ko. Di nakalipay sungbatan, Rita. Nabayaga ko nga agtatdaton kan ka. Saan ko nga ilibak nga damat panagayat ko kan ka? Ngam... Amok nga damat panagayat mo. Tamakita ka dagiti matam. Anya ka di timang laplapad, iti panang sungbat mo kanya. Maawatam ko mati ka sa saad ko. No ipanaw nakto dito ibalay. Kasanon dagiti kakabsat ko. Amo matasyak ti panakainakan amada. Raamag ti kinaresponsablem. Di kagdanag. Saan ka nga ipanaw? Tinapatagkan ka. Napatagmat kanya. Agpaiso ka diti imbagam, Carl. Saan ka di akanayonak ditoy? Takayat ko matakalangan dagiti kakabsat mo? Sika talaga tinted ti Diyos amang tulong kanya. Ay ayatan ka unay, Carl. Ay ayatan ka matunay, Rita. Kaya't kayo akasarita adwa. At de restaurant ko iti sa Bale Akalye. Ket da kayo kumati alag akadwa dagiti servidora ijay. Kaya't mo asawan. Agpakada kami dito sir. Numabalin. Ado nga minti customer ijay, taas dagiti pagadalan kan ospital. Nangato ti sweldo nga itad ko. Ay, kayat ko no nangato ti sweldo. Itamot lang, Rita, agpakadatan. Sika talaga, Diana. Misa man ang tay tao na atap, iisaman na. Manihipod ita. Saanan anaatap ti iisamak ako lam. Mangipakita dayta ang naragsakan gayam. Maragsakan para kan ka. Naranyagan taropam. Ala, inta nga ro din agpakada. At nabalay ko iti asidig ti restaurant. Ijay kayo nga agyan. Asidig pa iti pagadalan para kadaliling kan June. Agpaiso ka di, Carl. Alaan ta dagiti kakabsat ko ija balay mo? Amok nga isuda ti may sa aragsak mo. Saan ko nga ikatanday ta? Nulikat ngayon nakpay. Agyaman akunay kan ka, Carl. Ad-ada nga ayatan ka iti kasta kababalin mo. I love you so much. Rita, saan nga min amabalin abaybayan dagiti ubing? Dumtang ti panawen nga agkapsot ta. Isuda mo timang tulong ka data. Nuditan makabaal. Inton adda tayo ija balay ni Carl ija ili. Masapol nga agsingsingpat kayo, ha? Wen manang. Ay, makiasawa ka ka din? Saan pa'y ading ko? Mapantayo ijay, tapno asidig tayo iti pagtrabahwak. Kan asidig kayo mat iti pagadalan. Agadalak matlaang, manang? Wen, kuna ni Carl, amabalin ka no nga itugot ida ija restaurant. Tada mabalin da pagyanan ijay. Kitkita agto ida.
Nagsingpat kayo kan ni Manong Carl, Manang. Kunak no agnanayon ak ngagrigrigat. Impagta pinatganti apot